Pamiarsa, pemerintah pusat nglintangin Kemenpan RB mawali mungkah formasi CPNS miwah P3K ring warsane mangkin. Punika mawinan instansi pemerintah taler kaaptiang digelis ngirim usulan, rumasuk ring daerah. Kemenpan RB ngicen wates galah kantos tanggal 31 Januari indik pengajuan usulan formasi ASN inucap. BKPSDM Kota Denpasar kantun nyiagayang usulan formasi ASN PPPK miwah CPNS. Kepala BKPSDM Kota Denpasar I Wayan Sudiana maosang, paiketan dane kantun maprakanti sareng OPD sane mapaiketan. Katarkayang risampun tanggal 31 Januari puniki, wau sida kajantenang wilangan usulan sane kakirim. Paiketan dane taler sampun nyarengang bimbingan teknis persiapan pengadaan ASN warsa 2024 ring Ambaralaya ring pangawit warsane mangkin. Bimtek kamargiang ring sajeroning nyikiang pikayunan indik kebijakan perencanaan kebutuhan ASN warsane mangkin. Maosang indik formasi napi manten sane kabungkah olih pemerintah Kota Denpasar, mangdane nyantosang panyobiahan selanturnyane santukan kantun wenten tahap perencanaan, pengajuan saha persetujuan. Raris ring pangusulan formasi patut kaatur uningayang majeng Kementerian Pan RB nglintangin aplikasi formasi elektronik e-formasi. Ngenenin jadwal pelaksanaan rekrutmen CASN warsa 2024, pemerintah pusat marencana nglaksanayang pinih akeh ping tiga salami warsa. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.